izandla uzinikiwe, zenzele inyawo uzinikiwe, zenzele umlomo okanye ilizwi utheni unikiwe. Asoke sifunde imizekelo izoba ithi mosi ngemilebele yomlomo wakho ungavele uhluthiswe yiloo nto. Haleluya. Ayitsho ukuthi uzothetha ube sohluta, ichaza uba ungathetha into enobangela uba wena ukwazi ulamkile. Amen. Ngaba uthethe into ukuba ngathini ulamkile. Yazi abantu bepolitiki abasebenzi lehloko esebenza ngalo bayathetha qha bepolitiki, but banamakhadi abetha ngawe egaraji for ipetrol, banamakhadi abaswayipa ngawe ezirestu nento efuna ukutya, banamakhadi abaswayipa ngawe xa befuna iimpahla. Amen. Yonke into abayenzayo uthini uthetha. Ubona umalima phaa epalamente baphikisa inyanyana, aphele ngosuku yangena iwethisi. Amen. Athethe eTVini, athethe epalamente, athethe kwirali. Uyathetha. Emveni koko ubone ngumalima asetyebile. Amen. Kanti utyetyisa into etheni ayikhupha. Yaniswa ithi ibhayibhile ngoku yona apha encakabeleni yolwimi lwakho ukhona ubomi phaa. Ungaphila ubomi phaa, utyele futhi uhlute futhi phaa ngenxa yetheni into oyithethayo. Funeka uqabele ngagama nje lo wakhuphayo uba azawutyebisa na, azakuphilisa na, azakunika ubomi na, evo wakhupha amazwi. Amen. Haleluya. So ithi zenzele, nathi masizenzele ngencakamo yolwimi lwethu, makhe sisenzele ngezandla zethu, makhe sisenzele ngokucinga kwethu, makhe sisenzele ngokuyihambela into esiyifunayo, makhe sisenzele ngokulwela impubelo yethu. Makhe senzela thina mos. Haleluya. Senzele okuhle nokulungileyo. Amen. Yithi mina noba awuzange mos besine-birthday yapho ka-26 kulo nyaka upheleyo, and eva abantu besithi hayi omntu asanganenzele i-birthday. Amen. Zange ndiyenzele and nami zange ndizenzele. Amen. Haleluya. But ngala mini sazenzela andithi because ibhayibhile zenzela. Amen. So akukho mntu uzokwenzela wena until uthini zenzele. Amen. So masingalindeli ukwenzelwa, masizenzele. Amen. Masingalindi uba okay ugovernment uzokhupha ii-toilet, akhuphe izindlu, akhuphe izitrathu, akhuphe intono, masizenzele. Amen. Andizolivela qoble ithanda langinikwe COVID kwizitrathu babazenzele. Amen. Kukho iyadi bazenzele. Amen. Wathi ke umfo oqhuba iteksi ba oyi-owner not udriver, ndisithi kuye manje le nto yoba nenthuthi ihamba kanjani. Kaloku ugovernment uyandiphendula, ugovernment uqabele uba le ibhizinesi yethu ngukuzenzela. Wathi ke ndiphendulayo. Amen. Ayisuka ngapha ko-provident fund, phaa ko-UIF, phaa ko-Department of Labour, bavuke bazenzela. So ibhizinesi ye-taxi industry ngukuzenzela. Amen. So uthi nowa khawuzenzela. Amen. So siyafuna ukulelo awune-birthday phaa endlini ukuzenzela. Amen. Okay, sithi okay asithi umhlaba ibhede kadala mdingane yabo. Uma mdingane amenzele. Haleluya. Ubona mama hey abantwana bami bazele abanenzela ibhede bazobona ngabe ngizenzela. Amen. Mina ebakudala ndayakhoza nokhonza ibhede yami yayiba khona nini ngeyiphi inyanga kade zibomani nemali yothini yozenzela. Amen. Ndiyenze nge-1 kaJanuwari umazi kasemakhaya andihlala ndiyenze engekho nobaba ndizenzele ngokwami into ndiyazenzela. Amen. So masingalindi uba urhulumente uzothi masizenzele. Amen. Ithi ibhayibhile phakathi weshumayela kakhulu and wethu nokuyadlula empilo vele sokaphila umuntu. Amen. But ngenye ilanga wavele wazenzela ibhizinesi yakhe waharisisa ngeentente. Le nto enze ngochitha ibhuko logcogisa ezankampani zomazingcwabane semakhaya. Wayenza uPawulos walentente yakhe amane ebolekisa ngayo. Xa igqabukile amane ipeshi uPawulos lentente because zazingekho izindlu kudala kwawusenziwa ntoni intente. Wavula ibhizinesi wazenzela ibhizinesi entoni yentente. Amen.
Amen. Waqamba leba nje manje ndandala ndandala makanizenzele. Amen. Amen. Izenzele nizamtshisa. Amen. Amen. Izenzele nizenzele ingeniso. Hallelujah. Amen. Wazenzele iphini ngesiyantoni? Yentela. Hallelujah. Amen. Uthi uThixo Noah ngawuzenzele. Asamboni uNoah. Sesibona thina sesiva ilizwi. Babathwa Noah senzele. Abazalwane ngakuthi babefubeni. Uzibize wena uzawuzenzela. Amen. Amen. Hayi babefubeni bazalwane dlala. Babefubeni uthi yabona mna ngizawuzenzela. Hallelujah. Uzawuzenzela okuhle itsho. Hallelujah. Zawuzenzela okulungileyo. Hallelujah. Zawuzenzela okunonwabisayo. Hallelujah. Abazalwane sisayithetha ndiyadaleka phezulu nomoya. Hallelujah. Ndizawenzela umnandi. Hallelujah. Ndizawuzenzela okuhle. Hallelujah. Ndizawuzenzela ukonwabisa ifemeli yam. Hallelujah. Ndizawuzenzela okuhle empilweni yam yonke. Hallelujah. Ndizawuzenzela ikamva elihle. Hallelujah. Amen. Amen. Ngasiyeka sandle kwenzekile uThixo lezi mkhosi ayo ngu-Alpha ngu-Omega. Hallelujah. Amen. Ithi Bible wonke uma sakhuluma ngomlomo siyathi na hallelujah. Yesithetha yilento eyenzeka. Hallelujah. Ndathi siwafresh wagada amazwi uma sakhuluma ngomlomo wethu. Hayi zakho kanjena abakweni khetha uma kwenzeka into right empilweni yakho. Hallelujah. Andifuna ukukhupha igama elirongo elizokukhubekisa. Hallelujah. Ndifuna ukukhupha igama elizokwakha. Hallelujah. IBhayibheli mosithe sinikwe uba masidestroy sitshabalalise sonakalise sityale sikhulise sihlumise ngamazwi aphuma ngantoni ngomlomo. But I have decided uba ndikhuphe izelo thini elizokha. Amen. Amen. Nezonwabisa. Hallelujah. Amen. Ilizwi elizobanga uba kulunge empilweni yakho. Hallelujah. Amen. Because lento ndithetha ngayo iyenzeka. Amen. Amen. Siyeba sisenza apho okuthetha sikwenzayo kuyenzeka. Ithi mos iBhayibhile kwakhona ibanzi yalinje. Kukhona umzali oyebanziwe oyenguPetros. Yavela ibanzi ladibana. Lanosimthandeni aphume katrongo. Ngoyithena zalikhupha amazwi ngomlomo. Kanti pha kubhizi kuqheka itrongo pha. Kuvuleka amacango pha avaliweyo. Abutshiweyo. Igate ezintathu zivuleka ngaphandle kokufakwa isithixo. Ngabantu bethini? Abethetha ngomlomo bethanda. Ithi kwakuyi-night prayer. Kungene ubusuku bonke kuthazele uba apha etrongweni. Sabe khona umuntu yaphayo oyovula itrongo okanye ucela ibhini apha ntoni. Sabe khona umuntu yelapho loo nto. Baya ngomlomo beguqa ngamadolo endawo savuleka itrongo. Amen. Amen. Bazenzela i-night prayer. Bazenzela umthandazo. Bazenzela indlu abangene kuye for the night prayer. Bazenzela i-prayer point. Bazenzela uphuma uPetros. Amen. Amen. Ithi iBhayibheli phakathi baliqe ingelo zaphela vuka siyami. Wethuka uPetros ba hey lamathena sewi lapha. Lendlela seyivulekile. Atya phansi. Amen. Amen. Waqoma enye nenza ibona phambili senzela indlela ngoba belisenzayo ba uyepaningi wesa bengakubona indlela anze indlela wabheka phambili wongeke kandabe angayivina oyivina iprayer ingenele phi na azenzela i-navigate. Amen. Amen. Azenzela i-direction ebheka pha. Amen. Amen. Bazalwane sathanazani ngo ndifuna ukucinge nawe izinto ekufanele uyazenza empilweni yakho enze kuzozithetha ngophambi koThixo. Hallelujah. Amen. Ithi mona iBhayibhile once abantu badibana endaweni eyi-1 ngexesha liyi-1 noba if engabadlula nje kuthu kube kwesithathu uvela bekhulumiswa. Hallelujah. Amen. Uba khona ngenxa yabantu badibene bebiza ntoni igama lakhe. Aqongo uthwewe ngako bebathathu kanye bebabili bandanele manzi uba ngowethathu phaa kubo ndiba ngowenani phaa kubo siba ngowesine phaa kubo. Amen. Amen. So akucinge ngokuba yintoni akufanele ukuthi uzenzele yona. Uthi kuzawuncedisa phaa kuyo, uzokwenzela phaa kuyo, uzokunika amandla phaa kuyo, uzongezela phaa kuyo, uzothi ubungabe uzoyenza kanjani ubone seyisenzeka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndathi ngeke ngehlele emakhaya umhlekeza phake ndawuze ke ndenzele indlu yasekhaya ingazange yagqitywa because kudala bakhona. Amen. Amen. Yho ndafika uzawudithile ingxaki ezifundisa imali andakwazi tu but umhla ndasindiswa yavele yenzeka lula. Amen. Amen. Yavele yendle kukanti ngoku sekusenza uThixo ondincedisayo.
Akusenzela manje beqoqo. Abantu osekawuthi ngone phone benemali benemoto. Abasekhaya bayadlala lapha kudele bengenamali kodwa basekhaya. Kanti xa usekhaya ufuthi ingxaka zaseKapa ufuthi uba nengxaki zemali. Amen. Amen. Ufuna siphakame senzele amakhaya ethu, senzele imizi yethu, sizenzele abantwana bethu, sizenzele iminqweno yenhliziyo zethu. Amen. Amen. Xa siphakame siminye ngenyanga egameni kaYesu. Haleluya. Senzeleni imizila. Inyawo zenu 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 senzeleni imizila. Inyawo zenu